Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus dua. Es nyob li hnub me ntawm no kuj rov qab los npaj tau txog dab neeg Hmoob tus Cawm Seej es yuav muab piav saum toj no peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Yog li ntawd peb mloog thiab piav xws li tom ntej no. Nyob rau hauv puag hauv ib lub zos, muaj ob niam txiv lawm. Tus leej niam ces laus laus lawm, tus leej txiv los yeej laus laus lawm thiab. Nkawd muaj ib tug me tub os, muaj thaj tsam li ntawm 5 mus tau 6 xyoo tej ntawd lawm ntag. Ces tus leej txiv nws yog tus leej uas nyiam nyiam kawm qeej tas zog. Ces tus leej txiv thiaj li mus xa tus me tub coj mus kawm qeej ntawm nws tus xib fwb no ntag. Ces nws thiaj xa nws tus me tub mus kawm qeej, coj mus kawm qeej lauj, kawm kawm qeej tau ib lub xyoos ntau los nws yeej tshaj li tsis tsawv lawm txoj kev kawm qeej lawm thiab. Tiam sis nws niam thiab nws txiv ces laus laus ua tsis tau noj lawm lauj. Ces nws kuj tau nrog lawv kawm qeej los mus tau ob xyoos ntau lawm. Nws yeej tshaj lij txog txoj kev kawm qeej, txoj kev ua laj ua kam ua ub ua no los nws yeej txawj lawm thiab. Ces thaum no lauj, nyob rau hauv lawv lub zos hauv no lauj, ces muaj lawv ib tug txiv ntxawm ntawd, nws tau nws tus ntxhais hlob kiag ntag, yuav hlob zog li ntawm Cawm Seej li plaub tsib xyoos ntawd thiab, uas muaj thaj tsam li ntawm 13 14 xyoo ntawd lawm thiab. Ces nws tau tag sim neej lawm lauj. Lawv ces quaj zom pes zaws, ces lawv tuaj thov Cawm Seej txiv mus ua nim no mej koob, mus ua ntees ploj ntees tuag rau puag pem lawv hlob no ntag. Tiam sis Cawm Seej txiv os nws laus laus lawm, ces Cawm Seej txiv thiaj li hais rau Cawm Seej tias, Cawm Seej, koj yog tus tub hluas uas yeej loj lawm thiab, ces yog li ntawd koj mus ua puas tau? Ces Cawm Seej thiaj li tias, Ob txiv lauj, kuv yeej paub lawm thiab tiag, tiam sis xyov tias kuv yuav puas tau thiab, ces seb kuv ua puas tau na. Yog tias kuv ua tau ces kuv mam mus ua. Ces tus leej txiv thiaj tias, Ob me tub, txawm tias koj ua tsis tau los koj yuav tau mus ua hos. Hais li no ces Cawm Seej thiaj li hais rau Cawm Seej txiv tias, Ob txiv, kuv tseem hluas tag npaum no es kuv nyuam qhuav muaj 12 xyoo 13 xyoo no xwb kuv yuav cas txawj os. Tiam sis Cawm Seej txiv thiaj tias, Ob, koj mus xwb, hnub koj thiaj txawj ua laj ua kam los as. Hais li no rau Cawm Seej lauj, ces Cawm Seej thiaj tau mus ua tau peb hnub nkaus, Cawm Seej yeej tshuab qeej tas li xwb, ces Cawm Seej tsaug zog tas zog. Ces Cawm Seej tshuab lawm tag ces lawv kwv lawv tus ntxhais no coj mus pov tseg lawm. Ces Cawm Seej thiaj li tau los rau nram tsev no, rov qab mus kawm qeej zoo li qub lawm xwb thiab. Ces muaj ib zaug ntawd lawv kawm qeej sib lwv los yog tias sib xeem ntawd no ntag. Ces thaum no Cawm Seej los kuj ib tug nyob hauv thiab. Ces cov no Cawm Seej los yog Kim Yaj Xeeb ntawd, nws kuj tau yog ib tug nyob hauv thiab lauj. Ces Kim Yaj Xeeb nws tau ev kiag nws rab qeej, thaum no nws ev kiag nws rab qeej nce kiag rau saum lub sam thiaj uas lawv yeej ua tau tseg ntawd lawm ces yeej muaj ob tug ntawd los tw nrog yus thiab os. Ces Kim Yaj Xeeb thiaj li tshuab kiag tam sim ntawd nrov luj laub luj laub puag saum sam thiaj saud. Cawm Seej tshuab tshuab tag, tshuab luj laub luj laub rov ub mw ub mw puag saum tej saud li lawm. Lawv ua qeej taug hlua no ntag. Ces Cawm Seej nws thiaj li tau taug ib txoj hlua lauj. Cawm Seej taug ib txoj hlua mus, taug taug cov qeej taug txog tod rov qab taug tod los, mas ib tug yeej nrog Cawm Seej xeem thiab os. Ces taug mus taug mus los los lauj, tus yawg ntawd nws kuj tau plam tes thiab kuj tau poob hauv lawm, tsis yog plam tes ho tsuj tsis tau ntim dhau poob lawm. Ces thaum no lauj, los mus ib tug txuas ntxiv rau Cawm Seej thiab no ntag lauj. Ces thaum no ib tug thiaj los mus toj kiag rau Cawm Seej thiab lauj. Ces lawv thiaj li tshuab qeej sib xeem ntawd tag ces Cawm Seej kuj tau thib ib thiab kuj muaj hmoo kawg nkaus. Cawm Seej kuj tau thib ib thiab lauj. Ces Cawm Seej nws thiaj li tau los puag tom tsev no, ces nws yeej mus kawm qeej tas li. Kawm kawm qeej nws muaj kiag 17 xyoo lawm lauj. Ua ntej uas nws yuav muaj 17 xyoo li ntawd, nws nyuam qhuav muaj 14 xyoo ntawd ces nws niam thiab nws txiv kuj tau tag sim neej lawm lauj. Nws yeej ua ntsuag thaum muaj li 14 xyoo los mus tau li 15 xya xyoo no thiab. Ces thaum no Cawm Seej os thiaj tau ev nrav qeej yuav tuaj mus ua laj ua kam los yog tias tuaj mus nim no tshuab qeej rau puag tom ib lub zos tom no ntag. Cawm Seej nws ev nws rab qeej thiab ev nws rab ntaj tuaj mus rau puag tom no ntag. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb nws tau ev nws rab ntaj tuaj mus txog rau kiag rau ntawm ib qho chaw tij tsawv lawm ntag. Qhov chaw ntawd mas ze yuav tib kawg nkaus li, ua cas tam sim ntawd cua tuaj nrov vij voog tam sim ntawd ntag. Cua tuaj vij voog tam sim ntawd tawm plaws ib tug txiv neej yawg ntaus ib lub kaus mom lev daj daj hnav ces ib ce khaub ncaws Hmoob, siv ib rab ntaj rau ntawm duav thiab. Los txog rau ntawm Cawm Seej ntag, nws txawm teb dhia rhees teb tsuas nrab ntaj mus rau tom Kim Yaj Xeeb tam sim ntawd lauj. Kim Yaj Xeeb puas deev nws meem zog thiab nws thiaj li teb thau loo nws rab ntaj hnab los tuav kiag nram tes rov sib, tuav kiag nram tes thiab dhia rhees rov laij nrab ntaj los mus thiab ntag. Tus yawg ntawd muab nws rab cuj loo ua nws nrov nreeb tawm txim liab vog. Tam no Kim Yaj Xeeb nws thiaj li dhia rhees nkaug nws rab ntaj tom no los mus. Tus yawg ntawd muab nws rab cuj loo nrov nreeb ua cas dhia rhees ib tug poj niam hnav daim tiab Hmoob, hnav tsho Hmoob txaij txaij thiab ntag, npab tes tsho txaij txaij, dhia rhees los thav rau tus neeg yawg ntawd nrov dib nreeb rov khib khuab rau nram hav khaub nrad lawm xwb. Ces thaum no Cawm Seej nws kuj xav tag, nws kuj tsis pom qab yuav hais li cas ces nws kuj tau rov qab taug kev los mus lawm lauj. Dhau tom qab los mus li ntawd xwb Cawm Seej nws kuj loj lawm zuj zus tuaj. Ces nws kuj kawm nws cov qeej tiav thiab kawm nws cov txuj ci tuam ntaj nraum qe loj xeeb tej no tiav tag lawm. Ces thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb nws thiaj tau taug kev tawm tuaj mus ncig teb ncig chaw lawm lauj. Nws tau taug kev tuaj mus tawm ncig teb ncig chaw, tuaj mus txog rau ntawm ib lub zos, hmo no tsaus ntuj lawm thiab. Ces nws thiaj tau los pw rau hauv lawv lub zos no ib hmos tag kis kaj ntug txoog ntag. Nws thiaj li tau rov qab ev nrab ntaj taug kev tuaj mus lawm thiab. Nws tuaj tuaj tau ib hlis ntau lawm, ces nws twb mus txog rau ib lub zos lauj. Lub zos no mas txawv kawg nkaus li, cov niam txiv na pej xeem mas lawv nyob ntsia xwb. Ces thaum no Hmoob thaum no Kim Yaj Xeeb nws tuaj mus txog rau hauv lub zos hauv no ces, tus thawj tswv zos los yeej tos txais Kim Yaj Xeeb kuj zoo kawg thiab. Ces thaum no lauj, Kim Yaj Xeeb nws tuaj nyob rau hauv lub zos no tag kis, ces lawv ntsia Kim Yaj Xeeb tag lawv kuj paub tias Kim Yaj Xeeb thiaj yog neeg muaj txuj lauj. Ces lawv yeej muaj ib tug niam tsev uas mob puag nram qab zog nrad lawm thiab ces lawv thiaj li xav thov kom Kim Yaj Xeeb mus pab lawv no ntag. Ces Kim Yaj Xeeb thiaj li ev nrab qeej thiab ev nrab ntaj mus txog rau nrad lauj. Txog nrad dav nws xuas tshuab los tus niam ntxawm los yog niam hlob ntawd me tes tag, ua me teb tseem nto thiab tiam sis ua cas muaj mob rau saum caj lawm xwb. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb nws thiaj li tau hais rau lawv tias nej nyob zov tus niam no ib pliag zoj saum toj no, thiab kuv mus nrhiav tshuaj los tso. Ces lawv thiaj tias ua li ntawd los tau los mas, koj mus nrhiav tshuaj tsuag los, tsuag tsuag los es tsam tib ho pab tsis ncav lawm thiab. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li ev kiag nws rab ntaj thiab ev kiag nws rab qeej khiav sa las ploj kiag rau tim ntug zos no, nws nrhiav tshuaj ib pliag los lawv ib co tshuaj txawv txawv coj los tuav nram tes muaj ib pob loj tsawv lawm thiab. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li khiav ceev txim rov qab los txog kiag hauv lawv lub zos no, rov qab los mus nkag kiag tus niam tsev lub zos dua, thiab rov qab los mus, nim no los mus kho tus niam tsev no ntag. Kho tus niam tsev no, kho kho tus niam tsev no tag tag kaj ntug txoog, tus niam tsev no kuj sawv tau los noj mov lawm thiab ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li tau muab pob tshuaj ntawd rau lawv hais thiab hais tias thaum twg yog rov qab mob ces muab pob tshuaj rau nws noj, rau nws rov qab rhaub haus dua na, es txhob pub nws tawm mus qhov twg li na, nyob rau tsev no cais peb hnub os. Ces ob niag kuj tias aw, ua li ntawd mam cais. Ces nyob rau puag tom hauv ntej uas Kim Yaj Xeeb yuav tuaj tom no lauj, muaj ib lub zos ntag. Muaj ib lub zos ces muaj ob kwv tij, ob kwv tij ntawd mas yog kwv thiab tij niam txiv pab yug ntag. Ces tus tij nws mus ua neej, nws kuj tau yuav ib tug poj niam lawm thiab. Mas tsis hais tus twg li, saum tiag tiag zaum no los yog cov me tub me nyuam no tus twg mus yuav nyab los yog tias nqes tsev lawm, ces niam thiab txiv yeej faib tsiaj ib leeg kom txhua txhua na. Ces thaum no tus tij nws thiaj li tau ib tug nyuj thiab los ntawd rau ntawd niam thiab na. Ho tus kwv los kuj tau ib yam thiab, ib yam li hais uas tus kwv ces nws muaj ntsis tub nkeeg thiab, tus tij nws nquag zog thiab lauj, ces nws cov nyuj yeej huaj vam dua tus kwv cov lawm, tus kwv yeej yog tub nkeeg zog tsis tshua mus saib nyuj ces thaum no lauj tus tij nws muaj ib tug phawj nyuj zoo zoo nkauj kawg nkaus, kub ces zuag plias xwb, zoo nkauj tas zog li ntawd li. Ces tus kwv nws pom lauj nws nyiam tas zog ces nws thiaj li tau mus cab tus nyuj ntawd ob lub loog thiab ob lub loog, tus kwv lub loog thiab tus tij lub loog mas ciam mas yeej sib puab xwb os. Ces tus kwv tseem mus cab tus tij laug tus nyuj zoo nkauj ntawd mus txog rau lub loog nyuj lawm lauj. Ces tus tij nws tuaj saib nyuj, pom tus nyuj lawm, nws mus saib tau kwv lub cas nyob tod. Ces tus tij rov qab cab tus nyuj los txog tom no tiam sis tus kwv tsis txaus siab, ces lawv sib hais sib hais sib hais lauj. Lawv sib hais sib hais ces lawv yeej hais tsis sib haum li. Tus kwv tias tus kwv tus, tus tij los yeej tias tus tij tus thiab no na. Ces lawv sib hais tau mus tau ob hnub ob hmo yeej tsis tag li. Tus kwv ces yeej tias tus kwv tus xwb, tus tij laug yeej tias tus tij laug tus, uas lawv yeej tsis paub ntawd niam thiab txiv yeej faib nyuj sib sib npog rau ne. Thaum no lauj ob tug niam txiv mas lawv sib ceg rau ib vwg ntawd xwb. Tom thawj uas Kim Yaj Xeeb ho tuaj txog rau ntawd thiab ces lawv thiaj li hais rau Kim Yaj Xeeb los txiav txim ntag. Kim Yaj Xeeb thiaj li hais tias, Ob, tus nyuj yog tias leej twg tus tiag mas, no tus kwv ces tus kwv tias tus kwv kuv tus ntag, ho tus tij tus tij yeej tias kuv tus ntag. Ces thaum no lauj Kim Yaj Xeeb thiaj li tias, Ob, yog li ntawd ces kuv tau ua ib qho chaw kho rau peb na. Ces thaum no Kim Yaj Xeeb nws thiaj tau hu rho ib yag roj npau npau lus dam xwb mas tias kub tsis kub npau tsis tau li lawm xwb no los mas. Ces thaum no lauj, ces thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li muab nws phab tes coj mus rau kiag rau hauv los cas nrug cuag li npaum nkaus dej xwb, yeej tsis kub li lawm. Thaum no Kim Yaj Xeeb thiaj li tias, Nej tsis ntseeg hais tias tus nyuj no yog tus tij laug tus no ces saib he lawm, yog tias yog leej twg tus na, yog tias leej twg rau es kub leej twg tes ces tsis yog tus ntawd tus, leej twg rau tsis kub ces tus ntawd yog, yuav yog tus nyuj ntawd yuav yog tus ntawd tus. Ces thiaj li tias, Koj tij koj los ntej. Ces tus tij laug ntshai kawg, haj cas kub nws tes thiab, tiam sis leej tawv qhawv tias yog nws tus los ces nws yeej tsis ntshai ntag. Ces nws thiaj li los nam ntiag los mus rau kiag tes rau thiab lauj. Ua cas nrhiab si npaum nkaus dab tsi npaum nkaus dej xwb ntws lwg tsis hnov kub li ntag. Tus kwv yeej ntshai kawg thiab lauj. Tus kwv thiaj li nam ntiag los thiab teb rau rau hauv no, nyuj kub tsis kub li ho. Roj ces tawg nrov plij plej ua no kub tias, kwv tus kwv tes ces tus kwv phab tes ces hle tawv npaum nkaus tawv qaib xwb lauj. Ces thaum no tus kwv npau taws kawg, lawv cov uas nyob ib cag ntawd ntsia lawv luag zom zaws thiab hais tias, Ne ne ne, twb tias yog tias nyiag lawm ces kav tsij hais xwb, pheej yuav ib liam sib liam sib liam os, ob kwv tij xwb na. Ne thaum no tes kub hnyiab tag li no seb yuav ua cas ua neej os. Mas tus kwv ntawd mas npau taws vog nyob mus dub txij ua rau nram tsev lawm xwb. Ces tus tij thiaj rov qab tau tus tij tus nyuj los dua lawm na. Ces thaum no tus tij thiaj tau tus tij tus nyuj rov qab los nyob li qub dua lawm. Es noj qab nyob zoo, noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg uas nej kuj caum mloog txoj dab neeg Hmoob tus cawm seej los mus cheem tseg li no tso, es cia peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.